Alates 2022. aasta lõpust on palju kõneainet pakkunud ChatGPT. See on tehisintellektil põhinev juturobot, mis võib meile valmis meisterdada kas konverentsi avakõne või mõne ilusa luuletuse näiteks. Täna räägimegi keeletehnoloogiast ja saate esimeses pooles mõtiskleme keeletehnoloogia lõputute võimaluste üle ning arutame, kuidas see võimaldab meil juba praegu Eesti elu paremaks ja lihtsamaks muuta. Saate teises pooles aga vestleme inimestega, kelle masinad nendega puhtas eesti keeles räägivad. Head kuulamist! Meie tänane esimene saatekülaline on Eesti Keele Instituudi keeletehnoloogia kompetentsikeskuse juht Kadri Vare. Ja meie tänane saade on pühendatud keeletehnoloogiale. Kui ma mõtlen sõnadele keel ja tehnoloogia, siis mulle endale tundub, et need ei käi väga hästi kokku. Aga mis see keeletehnoloogia tähendab siis? No laiemalt võttes tähendab keeletehnoloogia tegelikult seda, et me saaksime kõikide oma tänapäevaste igapäevaseadmetega suhelda oma loomulikus emakeeles, meie puhul siis eesti keeles. Ja loomulikult tänapäeval käivadki kokku nii keel kui tehnoloogia, sellepärast, et ei olegi mõeldav, et kõik need igapäevaseadmed kuidagi saaksid ilma tehnoloogiata toimetada. Miks meil on vaja, et need seadmed meiega eesti keeles just räägivad, sest enamus inimesi meil ju tegelikult oskab päris hästi inglise keelt ka? Eks see on ikka vajalik just sellepärast, et eesti keeles saaksime rääkida ka tulevikus, et mitte ainult lähiajal, vaid mõeldes just selle peale, et tegelikult kogu inimese ja ütleme siis masina või sellise igapäeva seadme suhtlus on ju järjest rohkem, ongi nagu masinate vahel, mis tähendab seda, et peabki olema see võimekus juba praegu, et me saaksime rääkida eesti keeles või kirjutada, et see läbi siis oleks eesti keele selline positsioon selles digimaailmas ka tulevikus tugev. Meil tuleb täna saates päris palju juttu robotitest, kes räägivadki meiega eesti keeles, aga kuidas see hääl sinna roboti sisse saab niiviisi, et ta räägibki meiega eesti keeles? Jah, et keeletehnoloogia võib laias laastus jaotada kaheks, et on tekstianalüüsivahendid ja siis on kõnetehnoloogiad. Ja et täna siin saates ilmselt ongi rohkem pühendatud see saade just kõnetehnoloogiatele, ehk siis kõnetuvastus ja kõnesüntees. Et kõnetuvastus tähendab seda, et meie kõne muudetakse automaatselt tekstiks ja seal on ka väga mitmed erinevad tehnoloogiad taga peamine, mis on signaalitöötlus. Et kuidas siis muuta see kõnesignaal tegelikult kirjalikuks tekstiks ja siis teisipidi kõnesüntees, kus meie tekst muudetakse siis kõneks. Ja need mõlemad tehnoloogiad tegelikult kasutavad siis töötamiseks väga palju ja mitmesuguseid variatiivseid keele ja kõne andmestikke. Et ei saaks olla kõne tuvastust ega kõne sünteesi, kui meil ei oleks selle jaoks kogutud väga-väga palju erinevat sorti kõne ja keelematerjali. Ehk siis enne, et need asjad reaalselt töösse läheks, on siis vaja tohutult eeltööd ja andmestikke koguda. Ja mitte ainult neid andmestikega koguda, vaid neid tuleb ka vastavalt töödelda, märgendada, tänapäeval ka juba suuri keelemudeleid treenida. Vanasti olid need meetodid veidi teised, olid reeglipõhilised ja statistilised. Kuidas see kõik käib? Kuidas see andmestike kogumine käib ja mis nendega siis edasi täpselt tehakse? No näiteks, mis puudutab kõneandmestike ja kõnetuvastust, siis kogutakse võimalikult paljude inimeste erinevaid hääli. Ja mitte siis ainult selliseid hääli, nagu me räägime siin ilusasti stuudios, vaid tegelikult ongi oluline, et need kõnenäidised tuleksid väga mitmetest keskkondadest ja väga eriilmelistelt kõnelejatelt, meestelt, naistelt, mürastes keskkondades, natukene paremates keskkondades, ideaalis oleks hästi palju sellist spontaanset või loomulikku vestlust ja dialoogi. Ehk et arvuti õpiks tegelikult tundma seda, et neid kõiki erinevaid hääli ja erinevaid kontekste ja siis sealt tegelikult need õiged sõnad suutma üles kirjutada. Ehk siis see, kui ma lihtsalt loen paperi pealt teksti maha, ei ole
tema jaoks see kõige või selle tehnika jaoks kõige parem variant ? Ja jällegi oleneb , et see kindlasti sobib paremini kõnesünteesi jaoks , ehk et see , kui tehakse siis tekstist kõne . et siis on jällegi olulisem , et see tekst oleks loetud ilusasti ja paremates tingimustes , et jällegi , kui masin hakkab õppima , et siis ta teab , milline on see õige ja ilus nii-öelda eestikeelne kõne . Eesti Keele Instituut on ka välja arendanud sünteeshääled , kuhu sa võid siis panna ükskõik mis teksti ja sa saad seal valida ka erinevate häälte vahel siis , kes selle teksti ette loevad ja saabki valida , nagu sa mainisid , ka nais- ja meeshäält . ja näiteks seal on Eeva ja Tõnu , ma vaatasin , kas need Eeva ja Tõnu on päris inimesed ? jah , seal taga on tõepoolest ka päris inimesed , kes on need erinevad kõne andmestikud või siis need kõnenäidised sisse lugenud . Kes need inimesed on , kas me teame ka neid ? Ma arvan , et te teate küll neid inimesi , jah , et need on siiski näitlejad . Aga kas sa nende nimesid ei taha öelda , et siis järgmine kord , kui me kuuleme , et siis me kohe saame mõelda , et on küll tema häälega , jah ? ma päris täpselt ei tea , kes need näitlejad seal taga on . no ei ole hullu , igaüks saab minna ja ise vaadata sealt sünteesi leheküljelt , et siis ja kuulata ja siis on selline nuputamismäng ka , et kes need näitlejad siis on . mina ühe näitleja arvasin ära , aga . nojah , ega ma ka umbes täpselt tean , kes need tegelikult on , aga . seal on päris palju neid erinevaid hääli , mille vahel valida saab . ja huvitav on veel see ka , et saab ka emotsiooni ju valida , et mis emotsiooniga see tekst ette loetakse . kuidas seda emotsiooni treenida nendesse häältesse ? Eks see ongi natuke keerulisem juba selline teaduse ülesanne tegelikult , et siis tuvastada noh , samamoodi , et kuidas inimesed räägivad siis , kui nad on rõõmsad , kui nad on kurvad või kui nad on sootuks vihased , et seal ka uuritakse siis erinevaid kõneaspekte tegelikult . et kui inimesed on vihased , siis nad kipuvad rääkima kiiremini . Kui nad on kurvad , siis võib-olla aeglasemalt ja kui nad on rõõmsamad , siis ilmselgelt võib-olla natukene kõrgema hääletooniga ja nii edasi . nii et igaüks saab siis ise proovida ja kuulata , kas need emotsioonid vastavad sellele emotsioonile , mida nemad teeksid , kui nad on kas vihased või kurvad või rõõmsad . aga kui nüüd natuke teemat vahetada , siis paljud uudistemajad kasutavad ka selliseid robothääli siis , et näiteks , et uudist ette lugeda . ja need on küll päris emotsioonitud , et sinna seda emotsiooni taha pandud ei ole . kas sellel on mingisugune teadlik põhjus , et miks ta hästi tuimalt ette loeb seda teksti ? no ma arvan , et see on praegu hetkel ka nende samade uudisteportaalide ja selle sünteeshäälte ja tehnoloogia selline ütleme , praeguse arvutusvõimsuse kombineerimise tõttu niimoodi , aga tegelikult on ka see olukord , et kui me mõtleme , kelle jaoks kõnesünteesi eelkõige vaja on , need on siis vaeg nägijad ja võib-olla pimedad , et siis nende jaoks ongi sellise tarbeteksti ettelugemine võikski olla selline monotoonne ja suhteliselt kiire . et ka see võib üks põhjus olla . aga kas kasutajad ise ka kuidagi tagasisidet annavad , et millist teksti nad tahaksid , et neile ette loetakse või et milliselt , kuidas see kõlada võiks ? jaa , just täpselt , kui me räägime jälle pimedatest ja vaegnägijatest , siis nende jaoks on hästi oluline , et nad saaksid selle info kiiresti kätte tegelikult . ja sellepärast ongi neil täiesti okei , kui see tekst on selline monotoonne ja kiiresti ette loetud . kui me mõtleme nüüd näiteks ilukirjanduse peale jällegi , siis me võib-olla ei tahaks , et seda nii monotoonselt ja kiiresti ja robotlikult ette loetakse . et siis võib-olla oleks juba seda emotsiooni rohkem vaja . ja ka Eesti Keele Instituudi häältel on tegelikult erinevad võimalused , et need hääled on treenitud nii , et üks hääl loeb ette ilukirjandustekste ja teine rohkem selliseid tarbe- ja ajakirjandustekste näiteks , et siis saabki valida  kumb paremini sobib . kui rääkida nüüd viimasel ajal hästi populaarsest chat-GPT-st , siis seal on näiteks võimalik ka eesti keeles selle juturobotiga suhelda .
kuidas ta oskab eesti keelt? No tegelikult on ChatGPT muidugi üks selline suur, kena, efektne demokeskkond tavakasutajale. Seal taga jooksevad väga-väga suure materjali peal treenitud keelemudelid. Ja need keelemudelid isenesest ei ole midagi uut keeletehnoloogias, neid on juba tehtud mõnda aega. Aga siis ChatGPT on tehtud selliseks juturoboti demoversiooniks. Kuidas ta õppis ära eesti keele? Tegelikult päris juhuslikult, sest et ChatGPT on treenitud teadaolevalt kogu siis interneti keele peal ja sinna sisse on tegelikult sattunud natukene ka eesti keelt. Aga seda eesti keelt on seal umbes 0,01%. Ma ise olen proovinud kasutada ka seda, et noh, lihtsalt huvi pärast, et kui hästi ta oskab ja minu mõelest päris hästi tegelikult ta suhtleb minuga eesti keeles, et tal ei ole väga ju mingi grammatika vigu. Lipsavad sisse ka grammatika vead, jah. Aga jah, ütleme selliseid lihtsamaid tekste tegelikult suudab ta väga ilusate ja ladusate lausetega genereerida. Aga kasutajana tuleb ikkagi olla väga kriitiline selle teksti osas, sest et sinna satub sisse ka väga palju veidrusi. Et testisime isegi näiteks meie enda tehtud ärinimede kontrolliaga, et kuidas siis meie tehtud ärinimede kontrollija töötab ja kuidas ChatGPT soovitab ärinimesid. Ja seal ta küll lubas igasuguseid kole sõnu panna näiteks ettevõtte nimeks. Seal on veel selline asi ka, et kui ta näiteks ei tea mingit vastust või isegi ütleb midagi valesti, siis teda saab tegelikult ju parandada ka ja see vist on üsna hea asi, mida teha, et siis järgmine kord ta vist oskab juba paremini. Jaa, niimoodi võiks see olla, et praegu kõik tavakasutajad just kui annavad enesele teadmata selle panuse ChatGPT kvaliteedi tõstmiseks. Nii et seda võib ka siis meelelahutusena kasutada. Võib meelelahutusena kasutada, aga ikka jätkuvalt panen südamele, et tuleb kontrollida neid fakte. Et üks lõbus lugu oli veel see, et palusime päris alguses kirjutada ühe referaadi suitsu pääsukese kohta. Ja ChatGPT ütles meile kenasti, et suitsu pääsuke teeb suitsukana häält. No siis jah, ikka 100% usaldada ei saa, aga eks see kehtib inimeste puhul ka, et alati ei tasu võib-olla uskuda, mida sulle räägitakse, nii et ega robotidki selles osas paremad ei ole. Aga kui üks teema on see, et robot või arvuti siis räägib meile vastu, siis teine teema on see, et kuidas ta üldse meist aru saab, kuidas kõnetuvastus töötab? Jah, kõnetuvastus töötab. Nii nagu ma ka juba siin alguses natukene mainisin, et suurte keeleandmestike või siis kõneldud tekstide peal treenitakse jällegi keelemudel. Täpselt samasugune nagu on ka sellel ChatGPT-il taga. Ja sinna juurde siis tehakse nii keelemudel kui hääldusmudel. Et see keelemudel ja hääldusmudel on keelespetsiifilised, aga tehnoloogia, mida kõnetuvastus kasutab, on sarnane kõigil nii Eestis kui Google'il kui kõigil teistel suurtel tegijatel. Ja kasutab ta siis väga palju erinevaid meetodeid, juba nimetatud signaalitöötlus, igasugused hääldusmudelid, et saada siis õige sõna öeldud teksti kohta. Kuidas kõnetuvastuse sellised rakendused on, kus seda kasutada saaks? No, kõnetuvastust saab juba praegu kasutada väga mitmes rakenduses. Näiteks kasutavad kõnetuvastust meediamonitooringu firmad, et siis nii-öelda läbi kuulata raadio- ja telesaated. Kõnetuvastust kasutatakse ka Riigikogu infosaalis, kus siis tulevad kiiresti välja Riigikogu stenogrammid. Kõnetuvastust kasutavad ka näiteks radioloogid Lääne-Tallinna keskhaiglas, kes siis dikteerivad otse kõik oma leiud suuliselt ja see materjal jõuab kenasti siis nende arvutisse, ilma et nad peaksid hakkama seda käsitsi ümber toksima. Et kõnetuvastuse eelis on tegelikult ikkagi hästi palju see, et saab oma sellistes igapäevastes protsessides väga palju aega kokku hoida.
Et me teame, et kui ühe tunni üleskirjutamine inimesel, audiomaterjali üleskirjutamine, võtab aega umbes 8 tundi, aga kasutades kõnetuvastust, saame me selle ära teha umbes 10 minutiga. Ma võin ka öelda, et ajakirjanikud kasutavad väga palju kõnetuvastust, sest kui on sellised pikemad intervjuud, siis tõesti nagu sa mainisid, see ümberkirjutamine võtab tohutult aega ja mulle endale tundub vähemalt, et ta tegelikult, kui see salvestus on hea kvaliteediga, siis ta üsna puhtalt ikkagi kirjutab selle nii-öelda maha ka, et seal väga palju vigu ei tule, vähemalt on viimastel aastatel minu meelest tohutult arenenud. On tohutult arenenud ka tänu sellele tegelikult, et see alusandmestik, et seda järjest kogutakse juurde ja järjest treenitakse juurde ja juurde seda materjali. Et ütleme sellises heas audiokeskkonnas, nagu meie sinuga praegu olema, siis ma arvan, et see vigade protsent oleks väga väike. Ma kujutan, et niisugune 5% sõnu läheks valesti. Nii et väga palju hoiab aega kokku lõpuks. Väga palju hoiab aega kokku, aga sinnani jõuda veel, et ühistu koosolekud saaks kenasti üleskirjutatud ja ka korralikult protokollitud, sinnani läheb veel natukene aega. Mis võiksid olla kõnetuvastuse sellised tuleviku väljavaated, et kus me seda veel võiksime tulevikus kasutada? Ma arvan, et kõige sellisem lähituleviku vaates kõige olulisem projekt ongi riigi vestlusrobot Bürokrat, mis praegu võimaldab juba mõnes asutuses kirjutada ja suhelda siis selle vestlusrobotiga kirjalikult, aga tulevikus peaksime me jõudma sinna, nii et me saaksime temaga suhelda siis suuliselt ja eesti keeles, mis tähendab seda, et meie küsime, sellest tehakse mingisugune tekstifail, millest ka bürokraat aru saab ja oskab mõistlikult siis vastata nende samade sünteeshäältega. Aga kui me tänapäeval kasutame selliseid kõnetuvastusseadmeid, siis meie juttu sageli lipsab päris palju inglisekeelseid väljendeid. Et kuidas see kõnetuvastus nendest aru saab? Ja ta nendest võib-olla väga hästi aru ei saa veel, aga tundub, et see on tõepoolest selline teema, mis järjest rohkem sisse tuleb, eriti kui me mõtleme tänapäeva noori, kes räägivad ju ka väga palju inglisekeelsete sõnade ja lühenditega, millest ausalt öeldes siis ka kõigest aru ei saa. Aga praegu on see lahendus niimoodi, et kõnetuvastus saab väga hästi aru keelest, et ta tuvastab ära keeled. Ja sellisel juhul, kui ta tuvastab, et sinna juttu tuleb sisse inglisekeelne väljend, siis ta jätab selle lihtsalt üles kirjutamata. Et siis jääb selline tühi koht sinna teksti sisse? Jääb tühi koht teksti sisse, jah. Aga kindlasti on see teema, millega kõnetuvastusega tegelevad teadlased on viimasel ajal ka tegelema hakanud. No minul on olnud niivisi, et ta püüab sellest teha sellise eestikeelse sõna, mida sageli ei ole olemas ja siis on paras vaev nuputada, et mis see sõna tegelikult oli, et siis saab üle kuulata. Aga see pakub jällegi väga palju nalja sageli, et väga lõbusalt on need sõnad tulnud sinna. Aga kui me räägime natuke veel sel teemal, siis Eesti Keele Instituut on ju kaasa aidanud ka rahvusringhäälingul automaatsete subtiitrite loomisele. Kuidas see käib? Alustuseks ma tahaksin öelda, et see on üks erakordne projekt tegelikult, sest et arvestades eesti keele väiksust selline projekt üldse nagu ellu viidud lõpuks sai ja ka väga pikaajaline projekt, kus osalesid väga mitmed osapooled ja teadaolevalt siin meie lähinaabritel sellist lahendust ei ole. Ja Eestis on vaeg kuuljaid. Umbkaudu 200 000, nii et see on nende jaoks tegelikult erakordne võimalus pääseda ligi siis sellisele operatiivsele infole, et näiteks otse saated nagu Aktuaalne kaamera, Esimene stuudio, Televisioon, et neid saateid ju ka ei subtitreerita hiljem, nii et tegelikult need muidu jääksid sellest täiesti ilma. Ja seal on muidugi natuke eelnenud ka eeltööd, ehk et selle jaoks, et kõnetuvastus saaks aru just uudiste tekstidest, siis eelnevalt märgendati ja koguti väga palju erinevat ERR-i arhiivist tulnud uudistesaateid ja siis treeniti see süsteem, kõnetuvastuse süsteem ja see subtitreerimistarkvara just täpselt sellel materjalil, et see tulemus oleks kõige parem. Kui hea see tulemus on?
See tulemus on praegu umbkaudu seal 88% juures. See tähendab seda, et 12% lipsab sisse ka vigu. Need samad mainitud erinevate keelte väljendid, mis sisse tulevad. Ja kõige rohkem tekib vigu muidugi päris nimedega. Nimedega, inimeste nimedega, kohanimedega, sest et need on tihti kõnetuvastuse jaoks täiesti uued. On see mõnes mõttes paratamatus ka, et seda ei olegi lõpuni võimalik välja treenida? Arvestades, kuidas tehnoloogia areng tänapäeval edasi liigub, et me põhimõtteliselt kahe nädala pärast oleme jälle mingisuguse uue ägeda asja välja mõelnud, siis ilmselt see kunagi lahendatakse, aga hetkel siiski on veel, jah, on need nimed vast kõige suurem probleem. Kas te olete ka kuidagi vaegkuulajatelt tagasisidet saanud nende automaatsete subtiitrite osas, kuidas nemad selle vastu võtnud on? Nad on selle väga hästi vastu võtnud ja nad kasutavad seda väga, väga palju. Nii et see tähendab seda, et me oleme mõelnud ka sellele, et saaksime edasi liikuda selle projektiga nii, et ka veebis oleksid need subtiitrid nähtavad. Et praegu on nad nähtavad ainult siis televiisori vahendusel. Ja oleme alustanud ka koostööd veidikene teiste erakanalitega. Et ka nemad siis pakuksid seda ligipääsetavuse võimalust tegelikult subtiitrite näol vaegkuuljatele. Nii et varsti võib ka erakanalites siis saada. Loodame väga. Ma arvan, et selle vestluse kokkuvõttes võib öelda, et Eestis tegeletakse keeletehnoloogiaga üsna jõuliselt ja tugevalt. Mis siis saaks, kui me ei teeks seda? Ja Eestis on tegeletud keeletehnoloogiaga väga sihipäraselt juba peaaegu, et 20 aastat tagasi tegelikult tuvastati see vajadus ja saadi aru, et kui riiklikult keeletehnoloogia arengut ei toetata, siis me jääme tegelikult maha selles keeletehnoloogilises arengus ja eesti keele positsioon seal digimaailmas ei pruugi olla nii tugev. Ja Eesti keeletehnoloogiat on siis toetatud täiesti läbi nende sihitud riiklike programmide, sest et Eesti keele turg ilmselt on ikkagi jätkuvalt nii väike, et selliseid baastehnoloogiaid või andmestike kogumisi meil eraettevõtted ei tee. Nii et jõudsalt ikka edasi? Ikka. Aitäh Eesti Keele Instituudi keeletehnoloogia kompetentsikeskuse juht Kadri Vare. Aitäh! Nüüd aga räägime sellest, kuidas keeletehnoloogiat päris ellu rakendada ja selleks puhuks on meile külla tulnud Anneli Kolk, neuropsühholoogia kaasprofessor ja Liisi Piits, Eesti Keele Instituudi vanem teadur. Ja räägime kõigepealt ühest sellisest vahvast tegelasest nagu robot Pepper. Anneli, kes on robot Pepper? Robot Pepper on üks sotsiaalsetest robotitest, kes loodi SoftBank Roboticsi poolt juba peaaegu 10 aastat tagasi 2014 aastal. Ja tema eesmärk ongi olla inimese sarnane ja osata siis suhelda inimese lähtuvalt inimese sellest kõnest, tema käitumismustritest ja et rikastada siis kõigepealt seda meie keskkonda, teha seda põnevamaks ja samamoodi siis nagu õpetada ka inimest masinaga suhtlema edaspidi järjest rohkem, sest see tuleb meie igapäeva ellu ja kütab kirgi. Liisi, sina oled ka robot Pepperiga seotud olnud. Mis moodi? No väga kaudselt peab ütlema, et meie Eesti Keele Instituudis tegeleme tekstkõnesünteesiga, mis siis on see osa robotsuhtlusest, mis paneb roboti kõnelema. Et kui see nii-öelda kõne tuvastuse ja sellest tekstist arusaamise pool nagu meie kompetentsi ei kuulu, siis meie tegeleme jah pigem selle kõne poolega. Et... Kuidas Pepper sai eesti keele selgeks? Jaa, selleks tuli, kuidas üldse kõnesünteesi tehakse tänapäeval, et kõnesünteesi tegemiseks on vaja inimkõnet ja kuna robot Pepper oli mõeldud lastega suhtlemiseks, siis oli vaja lastekõnet, et ta saaks lapse häälega rääkida. Et selleks tuli natuke kõnet koguda ja masinale see siis selgeks õpetada.
ja siis juba tuli see robot Pepperi aju süntees paigaldada ja nüüd ta räägib. Jah, ega ta veel päris selles mõttes ideaalne kõneleja meil ei ole, et me peame ikkagi teda juhtima ja ütleme, kui terapeut siis vastavalt, kuna see Pepper veel ei saa täpselt aru lapse kõnest, mis siis on meil need küsimused ja vastused nagu programmeeritud ja siis keeletehnoloogide abiga siis saab vastavalt siis see treener või kes juhib seda meie sessiooni, siis lapsele siis vastavalt siis arvuti kaudu neid küsimusi ja vastuseid ette sööta, nii et see tuleb küll juba läbi roboti, aga päris sellist dialoogisüsteemi, kus Pepper ise aru saaks, mis laps räägib ja oskaks siis leida õige vastuse ja siis seda rääkida, või et see on meie nagu tulevik ja selle nimel töötatakse kõik keeletehnoloogid ja arvutiteadlased ja see ongi meie missioon. Et praegu on ikkagi inimest robotile kõrvale vaja? Ja kindlasti. Et varem me isegi nagu peitsime selle teise terapeuti ära, kes siis juhtis seda arvuti kaudu seda robotit. No robot on kifta ju kõik, me programmeerisime siis talle kõik kätte liigutused ja kõik need ülesanded. Tal on kõhu peal ju veel see iPad, kus on siis meil on videod ja vastavalt mängud ja kus nad saavad koos lahetada ülesandeid. Et selles mõttes on noh, nagu alguses arvasime, et võib-olla lapsed näeb, et keegi seal midagi teeb, aga nad ei pane üldse tähelegi seda, nii et nüüd seal nurgas see teine terapeut, kes seda robotit nagu juhib, et seda ei olegi vaja nagu väga peita, et lapsed on nii, ütleme, üllatunud, nii rõõmsad, nii sisse võetud, ütleme, sellest robotiga suhtlemises, et nad ei panegi nagu tähele seda. Noh, meil üle 10-aastasi lapsi on nagu ka vähe, selles mõttes võib-olla suuremad lapsed nagu vaataksid nagu siis kriitilisema pilguga, aga praegu see vanuse grupp 5 kuni 10, kellega me tegeleme, nendele sobib see praegu käimas olev tase hästi. Mis olukordades seda robotit kasutatakse lastega suhtlemisel? Meil on nüüd olnud nagu kaks eri uurimist. Üks on siis, me uurisime, kuidas üldse lapse ja robotise interaktsioon või suhtlemine toimub. Ja siis see on meil üks 86 last, kes tulid kliinikumi, lastekliinikusse siis kas lihtsalt konsultatsioonile või mingi analüüsi andmiseks või siis olid siis haiglas patsiendid. Ja siis see kuskil 10 minuti jooksul siis robot, nad nägid seda robotit, esimest korda robot tutvustas ennast ja küsis lapse käest tema kohta, tema vanust ja tema nime ja siis räägiti sellest haiglahirmust ja lapse tervisest ja veel mõnest üksest naljakast asjast, et lastel üksega seda heaolu just nagu haiglasse tulekul soodustada ja võtta need seda pinget maha ja siis tegelikult oli see hästi huvitav, et muidu kui täiskasvanugu suhtlemine, see tähelepanu juhtimine või hoidmine ei ole väga pikk lastel. Meil oli ka keskmine vanus oli 5,6 aastat ja aga neid oli kuni 16 aastane neid lapsi. Et 98% ajast olid, suhtlesid nad täiesti, nii et see tähelepanu oli fokusseeritud. Ja nad täitsid roboti korraldusi 100%, kõik, mis robot palus neil teha ja vastata ja ütelda, et me küsisime ka, et mis nad sellest robotist arvavad. Et seal oli hästi toredaid vastused, et ta on sõbralik ja ta on tark. Ja ta on veidi imelik ja veider ja üks ütles, päris elus ta ei ole, aga kui tal on juhe seinas, siis ta on elus. Et need antropomorfistlikud jooned, mis tegelikult soodustavad, ütleme seda emotsionaalset suhtlemise arengud, et need on nagu hästi välja tulnud lastega lapsed nii, ütleme seda üllatust, rõõmu ja sellist, et imestust, et vähemalt 87% väljendasid kahte seda tunnust nendel, kui me seda uurisime. Ja siis me saime aru, et tegelikult see on täitsa paljude ootav,
et see vahetus suhtlemine robotiga, meil oli väikene osa lastest ka, kes siis nagu tegime video sellest, et siis nad video kaudu, noh, ütleme palatis või suhtlesid, et see ei olnud nii efektiivne, aga poiste ja tüdrukute hulgas oli väga, väga kihvt selline erinevus ka, et tüdrukud pidasid teda targemaks ja sõbralikumaks, aga poisid nagu rohkem tehniliseks ja niukseks antropomorfistlikumaks. Ja mis oli veel, kui me pärast uurisime neid haiglalapsi ka, et kaks korda vähem hirmutavaks pidasid robotid need lapsed, kellel oli, kes olid haiglas ja kellel oli neuroloogiline diagnoos. Et selles mõttes me, noh, tegelikult see oli ikkagi päris suur erinevus. Ja me mõtlesime tõesti, et võib-olla see, noh, arst ja õde meditsiinipersonal täiskasvanud, et lapsed hindavad neid ikkagi nagu, nagu hirmutavamaks või natukene, noh, kardavad, et aga need lapsed ja kellel olid need haigla kogemused ja need roboti osas, et need see robot ei olnud neile üldse nii hirmusega ohtlik, et see oli hästi tore selline, noh, nagu tulemus, mis meil välja tuli. Ja teine on tõesti, me oleme 36 last on käinud treeningutel juba just nende sotsiaalse kompetentsi, ütleme, arendamiseks, et seda sotsiaalset defitsiiti, et suhtlemisoskusi ja neid, et seda nagu ei osata nagu märgata, et lapsed ei tule sellega nii hästi toime, et 10% lastest, normarenguga lastest ei lähe see ka nii sujuvalt, sest arvatakse, et ohed see suhtlemine, et küll ta tuleb, et ta peab nagu loomuliku teed minema, aga on välja tulnud, et nii alati see libedalt ei lähe ja noh, ütleme nende neuroloogilise diagnoosidega lastel, kes meil on epilepsia diagnoosid, peatraumajärgsed, tikkidega lapsed, et nendel on üle 50% tõesti seda suhtlemisraskust, et nad räägivad hästi vaikse monotoonse häälega, ei võta pilgu kontakti, on sellised arglikud, no ja siis ongi, ta ongi imelik ja ei võtagi nagu kampa ja ei saagi nagu, no ütleme tõesti, tõrjutakse välja, et see on lastel, ütleme kõige, kui vanemad muretsevad, et inete pärast kõige rohkem, siis lapsed muretsevad sellepärast, et neil ei ole sõpru. Liisi, sina enne mainisid, et robot Pepperi puhul prooviti ta rääkima panna võimalikult lapse moodi. Kuidas see õnnestus? Kas ta räägib siis nagu laps? Ja, et see, kuidas üldse sünteesel välja tuleb, et see tuleb nagu mitmetest faktoritest või sõltub. Et üks on see, et kelle häälest see tehtud on. Et meil on ikkagi tänapäevaste sünteeshäälte jaoks vaja inimesi. Inimene tuleb stuudiosse, loeb teksti ja sellest siis masin selle materjali pealt tekib kõne ja tekib tekst ja selle pealt masin õpib. See on üks või tähendab üks faktor on see, et kellest see hääl tehakse, et lapse hääled tuleb teha ikkagi lastest. Et laps peab seda teksti lugema. Ja et see hääl, millega Pepper räägib, et see on tehtud 9-aastase koolipoisi häälest. Siis teine faktor on see, et mis sünteesi meetodid kasutatakse. Tänapäeval on igasuguseid meetodeid ja seal ütleme nii, et mõned hääled kõlavad loomulikumalt, mõned natuke tehislikumalt. Et robot Pepper räägib sellise võib-olla natuke robotlikuma häälega ja see ilmselt sobibki robotile. Et on tehtud erinevaid uurimusi, kus tegelikult on leitud, et see, millise häälega masin räägib, peaks nagu sõltuma sellest masinast ka, et kuigi robot Pepper on ka humanoid robot, on ta selline siiski, tal on küll käed ja pea, aga ta on selline plastikust, on teisi humanoid roboteid ka, mis näevad välja täpselt nagu meie roosa nahk, et võib-olla kui oleks selline robot, siis võib-olla ootaksime, et ta räägiks võib-olla inimlikumal moel, et selline mitte väga tehislikult, et ei tekiks sellist kummastusefekti, aga robotilt me just nagu sellisel ootamegi Pepperisuguselt robotilt võib-olla natuke tehislikumat häält.
Anneli, kuidas lastele meeldib selline tehislik hääl roboti puhul ? Jaa, tegelikult nad täiesti on vaimustuses sellest robotist. Need lapsed ka, kes on sellised tõrgestrotslikud ja ei taha muidu nagu üldse suhelda ja tuppa tulla, siis nad, tere sõber ja see neid absoluutselt ei häiri. Ma arvan, et võibolla see on isegi väike pluss, sest siis see ei ole nii väga täiskasvanud, võtame nagu inimese moodi, et on ikkagi nagu nad peavad teda üks natuke pool mängu asjaks, pool sõbraks, aga kellega ei teki sellist distantsi nagu täiskasvanud. Võibolla tõesti, kui tal on päris lapse hääl, et nagu oma sõbraga räägiks, et võibolla seda see oleks ka hästi tore, aga praegu see ei häiri absoluutselt, nii et see sobib kokku. Ma saan aru, et ilmselt tulevikus ikkagi tahetakse, et robotid räägivad meiega ka üsna inimlikul viisil, kas selline vestluse stiilis rääkima õpetamine on kuidagi teistmoodi ka? Jaa, võt nüüd meil just eelmine aasta oligi üks suur projekt, arendusgrandi saime Eesti Keele Instituudis, kus me üritasime hoopis teisel meetodil sünteeshäält luua. Et kui siiani me oleme sünteeshäält teinud loetud kõnest, mis tähendab, et meil on kõigepealt tekst ja siis tuleb inimene, loeb selle teksti ette või me kasutame ka audioraamatuid, et siis nüüd me üritasime teha hoopis vastupidi, et inimene kõigepealt räägib ja siis me loome selle teksti sinna kõrvale, sest et see on ütleme, et vestluse puhul ju mida me praegugi siin teeme, et me ei loe teksti, et me siiski räägime ja see on midagi hoopis teistsugust, sest samal ajal me peame ka seda teksti konstrueerima või seda, mida me ütleme, me peame mõtlema ja siis tekivad igasugused sellisele suulisele kõnele iseloomulikud asjad kõnesse, igasugune eetamine, sellised on väga loomulikud ja võt see spontaanse stiilis kõnesüntees, see peakski nüüd selle lünga täitma, et kui me tahame väga loomulikku kõnet, siis me peakski sellised, just kui me mõtleme mingisugust vestlust, et siis me peamegi vastaval moel ka sünteesi tegema, et ta ei kõlaks nii loetuna. Nii et see on ikka päris suur väljakutse. Jah, ja mida loomulikumaks sünteeshääled lähevad, mida vähem robotlikumaks, seda rohkem nad peaksid vastama sellele teksti žanrile. Et isegi kui me loeme ilukirjandusteksti, ta peaks ühtmoodi kõlama ja kui me loeme mingisugust ajakirjandust, siis see peaks teistmoodi kõlama. Ja kui me vestleme pepperiga, see peaks ühtmoodi kõlama, aga kui meil on täitsa inimnäoline humanoid, et siis selleks, et seda kummastusefekti vähendada, et siis see peaks jälle omamoodi ja robottolmuimeja võiks rääkida teistmoodi kui mingi muu masin. Väga hea, et sa seda robottolmuimejad nüüd mainisid, sest ma kuulsin, et sina oma robottolmuimeja panid eesti keeles rääkima. Kuidas see võimalik on? Jaa, no natuke tuleb vaeva näha. Aga see on jah üks küsimus, et kas me tahame, et kodumasinad esiteks üldse meiega räägiksid. Et üks võimalus on, et nad piiksuvad edasi siia maani. Väga paljud masinad lihtsalt piiksatasid, kui sul saab pesumasinas valmis, siis ta teeb piiksu. Ja siis sellest sa midagi järeldad, et mis see võiks tähendada. Aga kui juba robot või üldse võiks rääkida, et siis ta võiks rääkida seda minu arust emakeeles. Ja see oligi suur üllatus, kui ma tellisin endale roboti paar aastat tagasi tolmuimeja. Ja mina arvasin, et ta piiksub samamoodi nagu eelmised masinad, kodumasinad mulle, aga tuli välja, et tema räägib päris palju. Tal oli 74 erinevat ütlust. Tuli välja ja seda kõike tegid inglise keeles. Ja noh, ma muidu armastan küll väga vaikust. Aga jah, nii et see inglise keelne roboti jutt mulle võibolla väga nii ei meeldinud, siis ma natuke mõtlesin, et mida teha. Ja panin ta eesti keeles rääkima. Jah, aga et kuidas seda teha? No tuli kõigepealt aru saada, mida ta löelda on. Siis need käsud tõlkida eesti keelde. Meil on ka masintõlge, kes inglise keelt võibolla nii hästi ei oska, võib kasutada sellist tehnoloogilist vahendit. Ja siis tuli need laused muuta kõneks. Selleks ma kasutasin kõnesünteesi, valisin meie Eesti Keele Instituudi kodulehelt
sobiva hääle. Mis hääl sul on? No minul, kuna mul on selline tolmuime, on selline lumivalge, siis ma panin talle alustuseks nimeks lumivalguke. Ja siis jäigi üle mees hääled nagu enamasti ei sobinud. No lapstööjõudu ma ka ei taha kasutada, nii et valisin ühe toreda naishääle. Ja ma ka teadsin, et see, kellest see hääl on tehtud, et tema on väga usin koristaja, nii et kõik lappis, nii et minu lumivalgukesel on Eeva hääl, et tema räägib nüüd Eeva häälega. Ja kas tal on siis eesti keeles oskab sama palju rääkida, kui ta inglise keeles oskas? No täpselt sama palju, kõik need käsud. Või no mitte ütleme, et käsud, sest ega tema ei käsuta. Tema annab teada, et tal on nüüd lõpetanud või nüüd ta alustas või nüüd tal on mingi viga, ta on takerdunud kuhugi. Et sellised igapäevased asjad tolmuimejale öelda. Aga jah, et üks küsimus, et kas me üldse tahame, et masinad meiega nagu väga räägiksid. Ja kui nad juba räägivad, et siis nad võiksid teha seda eesti keeles. No Anneli, kas sina tahaksid, et sul kodus robotid või noh, ütleme kodumasinad räägiksid? Jaa, miks mitte? See oleks täitsa lõbus ju. Ja eesti keeles siis? Jaa, just ikka eesti keeles. Ikka. Aga kui võib vist öelda, et robot Pepper on olnud üsna edukas projekt, et kas on veel mõtteid, et kuidas saaks roboteid kasutada laste ravimise puhul siis? Jaa. No nagu me proovisime ka tegelikult laste haigla hirmu ja protseduuride korral oleks noh, väga tore, kui see robot seal meelt lahutaks ja tähelepanu endale tõmbaks nagu see distraktsioonimeetodina. Aga seoses selle elu ja pikenemisega on meil järjest rohkem ju ka neid vanu inimesi ja väga palju nüüd, noh väga palju vast mitte, aga on tehtud ka uuringuid, et need robotid, inimese sarnased robotid, humanoidid, et võiksid olla väga head nagu kaaslased nendel kasvi üksikutele vana inimestele, kes neid aktiviseerivad siis ja tuletavad meelde rohu võtmist ja et võimlemisharjutuste tegemist ja on nagu selliseks kaaslaseks on tõesti noh, uuritud ja leitud, et täide saadvad funksioonid ja mälu ja meeleolu paranevad nendel vanainimestel ka. Ja siis vast oleks üks võimalus, noh, on ka soovitatud siis autistikel lastel nende stereotüüpsete käitumiste vähendamiseks, sest nendel hästi selline mehaaniline automaatne tegevus meeldib, et nende puhul kasutada samamoodi siis ka veel hariduses rohkem ja grupiteraapias, et kuna meil ikkagi need spetsialiste, logopeedi ja psühholoogi on hästi vähe ja et võimalus on ka teha teste roboti kaasabil, just meil logopeedid proovisid, et kui nad muidu, noh, need oma kõnetestide puhul pidid väikseid lapsi motiveerima ja vahepause tegema ja kommi andma, et siis kui roboti peal seda testi tehti, et siis nad said algusest lõpuni kui ühe soojaga selle ära teha. Ja ma arvan, et neid kasutusvõimalusi ikkagi, noh, just selles taastusravi protsessis ka edasi arendada ja mis on ikka tuleviku muusika. Aga et võimalusi on tegelikult päris palju? Ei, jaa, võimalusi on kindlasti, et tõesti rohkem hariduses seda võõrkeelte õpetamises ja no ütleme tõesti, mis meie oleme ka ühe väikse projekti alustanud on laste koolikiusu korral. Et meil on robotika olnud siis nii, et kõigepealt üks sessioon on, et räägitakse sellest koolikiusust, et alates kõige saal füüsilisest kuni selle küberkiusamiseni välja, et mis need on, mis need tunnused on. Ja siis on eraldi sessioon on siis nendel lastele, keda kiusatakse, need, kes on kiusajad. Et selles mõttes, et tõesti, et robot nagu, noh, on nagu rohkem omasugune, et lapsed on rohkem avavad ennast sellele, et no ka seal me oleme ainult 16 last praegu, nagu meil üks üliõpilane teeb seda, et projekti viib edasi ja et noh, et üks variant on tõesti ka ja noh, arvatakse, et nendes laste noh, nagu turvakodudes ja et kasutada, et nad saavad ära rääkida oma murest ja et kui nad ei taha täiskasvanutega nii suhelda ja nad on pettunud nendes ja et seda pakutakse välja. Kas ei või teistpidi jällegi mingisuguseid probleeme juurde tekitada, et kui võib-olla lapsed harjuvadki robotiga rohkem suhtlema kui päris inimestega?
Tegelikult on ikkagi uuritud ja leitud, et need oskused, noh, selles turvalises, nii nimetatud turvalises keskkonnas, kus ta võib igu teha ja nalja teha selle robotiga, et need oskused ta omandab ja vanemate, ütleme, meie enda tagasiside uuringutes on ka, et nad on suhtlemises julgemad, nende see sõnavara on, ütleme, suhtlemis sõnavara, emotsionaalne sõnavara, see on paranenud, konflikti lahendamise oskus on paranenud, et toh, need sessioonid on, ütleme, 35-45 minutit. Meil on praegu 8 sellist sessiooni, et selle ajaga ma ei usu, et see nii väga ära harjub. Ja no tegelikult lastele meeldib uus tehnoloogia. Ja ütleme, kogu see neurorehabilitatsioon, see on ka suhteliselt uus valdkond ja väga vähe ikkagi kasutatakse praegu seda uut kaasaegset tehnoloogiat. Sest tegelikult lapsed ju nad ise ei tule taastusravile. Et nad, see on neile hirmutav, keegi toob neid kas vanemad või õpetajad suunavad. Et see on nagu tüütu ja kui see pliiad see paberiga seal laua taga istud, et no kes see tahab, aga meil on tõesti see motivatsioon, ütleme see ravisoostumus 100% olnud, et lapsed pärast veel küsivad, et millal ma jälle tulen robotiga rääkima. Et lausa ootavad seda järgmist visiiti. Ja see oli nii tore, kui üks laps esimest korda nägi ja pärast ütles, ja tahad ka super. Liisi, aga sina enda kodumasina panid eesti keeles rääkima, kas see võiks olla selline tuleviku muusika, et ühel hetkel me ostamegi poest kodumasinaid, mis oskavadki suhel meiega meie omas keeles. Ja see võiks olla isegi oleviku muusika, et kõik võimalused selleks on juba loodud, et keeletehnoloogilised vahendid on olemas. Nüüd oleks vaja lihtsalt nagu seda tahet. Et jah, minul läks natuke aega, et oma robotit õpetada just seetõttu, et ma pidin selgeks tegema endal igasuguseid tehnilisi nüantse ja lõpuks võtsin ikka poja appi. aga et kui keegi paneks neid näiteks 1000 tükki korraga rääkima seal poes juba, et miks seda igaüks peaks kodus pusima, kui seda võiks korraga teha ja kui oleks mingisugused riiklikud regulatsioonid või nõuded, et nii peaks tegema, et see võibolla annaks juurde seda võimu või seda, et hakataks rohkem rakendama seda kõike, mis meil juba loodud on. Kaua sul võttis aega, et robot panna eesti keeles rääkima? No kõigi nende ebaõnnestumistega, mis ma ise alguses, et ma vahepeal lõin käega, aga siis ma ei saanud ka seda robotit enam kasutada, sest ma mõtlesin, et enne kui ma ta eesti keeles pole rääkima pannud, enne ta ringi ei käi. Ja et no kui tegelikult see asi kätte võtta, ma arvan, et see on mingi poole päeva tegevus. Et ega see, jah. Konti ei murra, aga seda oleks palju mõistlikum teha ühes kohas ja kõigile robotitele korraga. Aga põhimõtteliselt, kui minul on kodus ka selline mõni kodumasin, mis inglise keeles juba räägib minuga, kas mina ise, kellel ei ole mingisuguseid teadmisi selle valdkonna kohta, kas ma suudaksin ka selle panna rääkima eesti keeles? Jaa, tuleb alustada lihtsalt igasugustest õppevideotest, mis on selliste asjade kohta loodud, sest ütleme, et kui need Hiina robotid algusest tulid, siis ka sellised suuremate keelte jaoks ei olnud seal valikuid. Näiteks poolakad pidid ise oma poola keele sellele robotile selgeks tegema ja siis oli sellest ajast oli palju, palju õppevideosid. Minul näiteks töö juures on kohvimasin, mis räägib eesti keeles. Väga tuli. Ma ei tea, kuidas see pandi rääkima, aga igatahes ta räägib. Kodus oleks see ka juba kift ju. Hakkaksimegi võibolla rohkem ka kodumasinatega vastu äkki rääkima ühel hetkel. Et siis kui üksi kodus oled, siis on vähemalt keegi, kes midagi vastu ütleb. Ja tore oleks, kui seda eesti keeles just saaks teha. Et see ongi üks, et kui räägiti, et eesti keel võib jääda köögikeeleks, kui meil ei ole korralikku sajand tagasi, kui ei ole korralikku sellist kõrgharidust. Aga nüüd võib nagu surve tulla vastupidi, et kui me peame hakkama kodumasinatega inglise keeles rääkima, siis võib see eesti keelel oht tulla sealt poolt hoopis. No meil on siin väga head näited sellest, kuidas robotid saavad väga edukalt eesti keeles räägitud ja see meeldib ka lastele ja täiskasvanutele ilmselt siis. Aitäh täna stuudiosse tulemast Anneli Kolk ja Liisi Piits. Aitäh. Aitäh kutsumast.
Selline saigi meie tänane saade, mis oli pühendatud keeletehnoloogiale. Aga nagu ikka, siis on meil ka teile head kuulajad ja vaatajad üks lõpuküsimus. Ja eelmises saates küsisime, mida tähendas 1918. aasta õssis olnud sõna noksutama. Noksutama on kasutusel olnud ka murdekeeles ja võis tähendada näiteks nõksutama, noogutama või müksama. Samas mõnel pool on noksutama tähendanud ka pilkama või norima. Aga tänane küsimus tuleb selline. Kasutasime küsimuse loomisel ilmselt maailma kõige kuulsamat masintõlke tööriista Google Translate ja võtsime ühe Eesti vanasõna ja tõlkisime seda kümnetesse eri keeltesse ja seejärel tõlkisime selle tagasi eesti keelde. Ja see automaat tõlgitud vanasõna kõlab nii. Ära nüüd jaki, näkku vaata. Millise Eesti vanasõna võiks selle tagant leida? Vastata saate nagu ikka meie Facebooki lehel. Ja võitjatega võtame juba ise ühendust. Aitäh vaatamast ja kuulamast ning kohtume järgmises saates.